Skangther le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom mai phlai tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha no kabangmo kautma no, Joseph ni thaomul ni kautma se. Nai di, tini kautma bari nangthouhmo se, Joseph ni thaomul ni kautma no tui ye chung snunglaima se. Are mi bo video no yaphang chiyom chudo thouh ri ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nung no ang kaba ou. Nai di, Joseph le Jakob ni bsala se. Jakob le bsala khrouhching ni kau, aro ni bsing yo 11 number se. Khe mangthouh phi ya, Jakob Joseph no le betha khe ham yag ou. Tma mi sing khe bung ham yagmo khuri hi Rahel ni yo maimo bsa se. Brao bura borchouh kha phuh wo maimo se. Tma mi sing khe Rahel khe banchi se, are panda se bung bsa mai ya. Bo se Kchusoyang Isor uaingsouh ye brao bsa mai ha Joseph no. Khe tre keha tongphi ou Benjamin. Takhunoi kau. Ebo dei khe ongmo panda no, Jakob betha khe ham yag ou Joseph no le. Bo se, Joseph ni mta song khe bo abo no gingsa ou, khamre ong ou. Ebo dei khe Jakob Joseph no haimo mthaima dei kheno, tre tre mta songslái pho Joseph le kutai pho kaham se. Kaham kutai kloi kaham khe se, suh ye ri yag ou Jakob bai khe. Yar mi se mta song betha khamre ong. Akhe waiha ni somoi khe, Joseph bodei khe imang nuh mi. Bung imang nuh mi, brao takhu chingnoi, brao maithuh thuhlai ye khalai tong phuh se. Askasa abo maithuh se bahcha ye abo Joseph ni maithuh no klái ye khlumpai thanng ha. Bodei khe bung imang nuh mi. Khe mangthouh phi ya tre waiha bung imang nuhphi ou. Joseph no se sal tal athuhkhroi kochisa rao se klái ye khlum ye tongsi ou. Abo kautma rao, bini mta song no sakhnari khe, bini mta song gingsa ou. Nung de chini raja ong nai, are hing ye. Akhe mangthouh phi ya, bini mpha no pho no sakhnari ou Joseph. Akhe, Jakob pho no sakhe ma khnari ha, tma ang mpha khe mma song, mta song joto de nung no klái ye khlum nai, are hing ye sa ou. Bodei khe se ro chung sima, Joseph thing yo klái ye khlumma se, Joseph no le phnuhsao ye tong ou. Bini mta song Joseph thing yo klái ye ma khlum nai se. Abo kautma se. Abo kautma no se bini mta song betha gingsa ou. Khe waiha ni somoi khe Sikim wo bini mta Ruben song rao tre tre rao khe bo aro bera mruhpai, cháripai tong mi Sikim hingma zaga wo. Arphuh khe Jakob Joseph no hoih ha, thani mta song no thanng nai ra di, kma kmangpai tong ha la, kma kma souhpai tong ha la. Are hing ye Sikim wo hoih ha. Bo se Joseph Sikim wo thanng ye malai ya ye se, brao malaimo khe tui zaga wo hing sing khe Dothan wo se malai ou. Akhe jokhon ni, Joseph mta song the hing phaimo no bini mta song nuhsao khe, brao bodei khe salai ha, Ubo nai khe de imang nuhnaiha. Phai di chung bung no búthaih ye se khuilai na. Are ye brao ang kau jukti lalai ou. Joseph no phaimo no nuhsao ye. Bini imang pura de ongphi no, phai di chung mthoi ye khuilai na. Are ye brao mta song rao kau jukti lalai ou. Arphuh wo mta houhgra thaoh Ruben le, mthoi ni choung ya. Bung sa ou, bung no hakhor wo se da toing na, mane khuar kcham hakhor wo. Aro se da toing na. Bung choungmo khe yakgu wo Joseph no aro ni sokhouh la ye mpha no yaphaih ri ma. Are ye Ruben khe choung mi mthoi ni mchu ya mphaiyong no. Abo dei kheno, jokhon ni Joseph brao thing samo souhphai khe, mta song le bung no gingsa tongmo ba. Joseph ni joto suh kutai kaham kaham no stroih la ye, abo hakhor wo da toing ha. Akhe abo khe, toi kroimo khroh phi ha, Isor toi kroi khemo khroh phi mi se. Abo dei kheno, khuar kcham hakhor wo da ye toing ha. Bo se brao chálai tong phuh wo, arphuh brao naisa khe Ismael ha rao Gilad ni magingang mtang mtang tuibi ye phaimo no nuh ha. Brao khe mphang buku bai blentoi ni bahaing mtom mtom ongnaima manoi rao no bau ye Aigupta wo thannglai mi. Bodei khe brao samdei laiphaimo no nuh ha. Are ong khe arphuh no Jihuda sa ou bahcha ye, Bo chini mphaiyong no mthoi khuihmo ni slái le, phai di chung bo, Ismael ha rao no chung phai ye hoih na. Are ye kau tui sa ha Jihuda. Abo dei kheno arphuh ni somoi yo Midian ha ni sodai thongnai rao samdei laiphai khe, brao Joseph no hakhor ni tuikhouh ye ruhphai bleh sekel 20 bai bung no Ismael ha rao ni thing yo phal hoih ha. Are khe brao Joseph no Aigupta wo tuinang ha. Bodei khe se Joseph no phal ye hoih yag ha, Aigupta wo tuinang ye thanng ha. Arphuh wo Joseph ni borsi khe borsi 17 se, 17 bosor. Are ong khe arphuh wo Ruben le si ya abo phal ye hoih yagmo no. Ruben abo hakhor wo phai ye naiphai khe, bung Joseph no nuh ya ong ye thanng ha. Arbo khe bung uana yag ye bini khakhla kutai chih ye, tre tre bini mphaiyong no sa ha, Joseph ba bro thanng ha la hing. Arphuh wo brao kau jukti chálai ha. Chini mpha no le tma brekhe sa ye phehnai la, Joseph chung phal hoihmo ma no. Khe brao kma khe phi sing khe, brao ni bera no keha mungdali khe ye mthoi ye, akhe Joseph ni kutai no to brao laruh mba, aro wo bera ni mthoi no si ye se mpha no thanng ye sa ha, Naigari bo kutai, bo kutai le sbo ni phi? Jakob nuhsao khe sa, Bo le Joseph ni slei. Bung no le muima kitri rao bai khe se chápai ye khoih ha, are ye kauphi sa ha. Arphuh wo Jakob betha khe kah ha. Tma mi sing khe, bung khasouhthaohmo bsa se Joseph le. Are mi bung kah ye, maukhouh ye, thoi ni se mchu khouh ha. Abo dei khe se ang phuh mchu le bung mnoima no torka wo pao ye thanng se. Asuh jora khe bung Joseph no ham yag ou. Tma mi sing khe bung khasouhmo Rahel bai maimo bsa ong mi. Arphuh mchu yo se bung mnoima no pao khouh ye se, bung uana khruh ye, imang chá ye thanngmo ma chung Bible pore khe srai khe nuh ou. Are ong khe Joseph no le Aigupta ha wo se tuinang thanng ha. Aigupta ha wo tuinang se Pharan ni samung tuinai yakmar nangha, doli mruhnai jongil bkhrouhha Potiphar ni thing Aigupta wo phal hoih ha. Potiphar thing yo se Joseph no phal ye hoih ha. Akhe Joseph ni loge loge Kchusoyang Isor tong mi. Bung joto suh samung chá tangmo le chári mai ou. Joseph bung samung tangmo le pah se chápai ou. Yar mi Potiphar betha ham yag ye, khasouh ye, bung no bini nouh ni nainaiha houhgra thaoh khe sung song ha. Samung tangnai rao ni bsing yo houhgra thaoh khe se Joseph no sung ou. Mami Potiphar betha khasouh mi. Kchusoyang Isor se Joseph bai tong mi. Joseph joto suh tangmo samung le pah chápai ou. Yar mi se betha Potiphar pho khasouh ha. Are ong khe bo se mangphi ha lai sing khe, Potiphar ni bihih khebu Joseph no betha ham yag ou. Joseph khe betha chla kaham thaoh se, groinang thaoh, betha naithao se. Yar mi se Potiphar bihih khe Joseph bai pal khe betha pal tonglai ni mchu, pal thulai ni mchu. Abo dei khe buai buai se bung no sole ou, pal tongma ni panda wo. Arphuh wo Joseph le Potiphar bihih no sa ou, Bo nouh ni joto suh netma bagra le ang no ri ou, bihih ni khui le. Potiphar ni joto suh manoi le bagra le ang no yagma le ripaimo nou, bo se bihih ni khui le. Are mi ang bo samung no tang ye Potiphar ni mkoih yo akhe Kchusoyang Isor ni mkoih yo ang pap khe nai de, ang le pap khe ya. Are ong ye Potiphar bihih no mthaoh ou. Bo se Potiphar bihih khe buai buai khe se pal thu mchu ye sole ou. Waiha ni somoi khe Joseph no tangsa ye, Joseph ni kutai rao no skouh ha. Arphuh khe Joseph khaih ye thanng ha. Khaih ye thanng khe abo Potiphar bihih le tma khe phi ha lai sing khe bung chrih khau se, tre tre gabur no rei hoih ye se nai di, bo Hebrai le ang no se tangsa ni amai pal thu ni se aini o hahphai ye, bini kutai bo keha chouh mai ri ou, taoh le bung le khaih thanng, ang chrih mi se bung le khaih ye thanng ha, are ye kauphi sa ha. Abo dei khe Potiphar thing yo pho no abo kau souh ha. Arphuh khe Potiphar bari gingsa yag ye Joseph no alummo choh yag ha. Kauphi bai khe se Joseph no alummo choh yag ha. Are sing khe arphuh alummo pho Kchusoyang Isor Joseph no kaoh ya, bung no uaingsouh ou, bung no maya ong. Aro pho Joseph joto suh bung tangmo samung le chári mai mi. Aro jail ni nainaiha bagra se ongphi ma tong ha aro pho se. Kchusoyang Isor bung bai pal tong ou. Nai di ro chung uaingsouhma, chung se gboima lama wo hing tong khe, chung no kauphi bai de, jeba je khe chung no dosa ri yagphi pho, hamyama khe phi pho, kauphi sakhi ri phi pho, chung se gboima wo tong mi sing khe Kchusoyang Isor chung bai pal tong ou. Joseph ni sahka wo Kchusoyang Isor tong mi, bini thing yo mungha hamya dosa kroi. Are khe bung alummo no bung ma tong ha. Bo se abo alummo waiha ni somoi khe Pharan raja ni khuri sinaiha bai ruti yaunaiha chlangnoi samung hamya tangmo mai yag ye brao no pho aro jail wo da ha. Uaha ni somoi khe abo chlangnoi rao imang nuh ha. Imang nuh ye abo imang ni men no brao si ya ye alumo tongnai tongnai brao maupai ye tong ha. Joseph abo no nuhphai khe sa ha, Tma mi nrao maupai phi tong? Brao salai ou, Chung le imang nuh ye abo ni men no bu si ya ye maupai tong sei. Arphuh Joseph brao no sa ha, Imang ni men no sinai rao le Kchusoyang Isor sei. Imang ni men no samai rao le Kchusoyang Isor sei. Nrao sa di, ang Kchusoyang Isor ni deing yo nrao ni abo imang ni men no sakhouh khnari nai. Are ong khe brao salai ha, Abo raja ni khuri sinaiha bung imang nuhmo sa ha. Grep mphang nuh ye, akhe mdeih deih thamo, abo mdeih bi yo grep mthuh mthuh khe thaikhlai ye, abo grep mtoi no khuri yo si ye raja no ma mkhai mi. Bodei khe imang nuh mi. Abo ni men no Joseph sa nari ha. Bo deihtham ongmo ma le saltham sei. Abo saltham ni bsing yo khe nung uchih abo nini samung kcham, nung raja no khuri yo mtoi si ye mkhaimo ma abo samung no uchih nung le pherao ye maiphi nai sei. Are ong ye Joseph bai khe sa nari ha. Are khe ang phuh no Joseph uchih saruhphi bung no, Nung raja ni thing souh phuh wo, ang pho ro alumo klái ye tongmo, mungha hamya dosa kroimo bai khe ang ro alumo kláimo ni kautma no pho Pharaoh raja no siri di, are ye kau kchai riphi ou. Khe tre keha imang nuh ha. Abo ruti yagnaiha. Bung imang nuhmo khe bini bkhrouh wo se lai khongtham, mane tukri khongtham khe ye, sahka thaoh wo khebu raja ni chámung no ma ting ou. Bo se tmang phi ha lai sing khe abo chámung wo, sahka thaoh ni chámung wo taukha rao phai se chápai khui ha. Abo dei khe se ongmo ma bung imang nuh mi. Abo ni men no Joseph sa nari ha, bo le imang hamyama sei. Abo tukri kethamma, abo lai khongthamma le saltham ni bsing yo khe nung no le mthoi ye khui nai se, tousloih ri mthoi ye khui nai se, taukha rao se nung no phai ye cháphai nai. Are ye sa nari ha. Khe abo dei khe no saltham ni bsing yo khe Pharaoh raja ni birthday sei. Arphuh khe abo klangnoi alumo kláinai rao no tuibi ha. Khuri sinaiha bai ruti yagnaiha no. Abo khuri sinaiha le uchih bini samung no pherao ri phi ha. Bo se abo ruti yagnaiha no le Joseph sa dei khe no tousloih ri ye mthoi ye hoih ha. Are ong khe abo khuri sinaiha Joseph kau kchaimo no pao ye thanng ha. Aini kau no pho sara di Pharaoh raja ni thing yo, hingmo ma no pao ye thanng mi. Bodei khe se Joseph abo alumo bosinoi klái ye bung ma tong ha. Khe bosinoi bsing le bung Isor bai khe bung krunglai ye prarthana khe le se bung phola wo phaing mai ye tong ou. Bodei khe bosinoi yakgu wo khe tma la sing khe Pharaoh raja, Aigupta ha ni raja, bung imang nuh ha. Abo imang le brekhe sing khe, Nil toima wo se msu broima, ma kaham kaham khe ma, masni khe ye chore chápai tong ou, Nil toima burkong wo. Bo se tmang phi tha la sing khe, tre masni kram kram khe ma msu broi kram kram khe ma. Brao se abo saohthuh saohthuh khe ongnaima msu broi masni no chápai khui ha. Abo dei khe bung imang nuh mi. Khe bung siphai tha. Khe abo thouhphi ya uchih bung thusing phi khe uchih tre kha imang bung nuhphi ha. Abo khe maikong kongha wo mai tang tang sni khe bung nuh ha. Betham mai gbang khe ham ye. Bo se tmang phi ha la sing khe, sra ni bsing yo khe mai tang kraing kraing ma kong sni achai se, abo kram kram khe ma mai tang se abo mai, betha, mai kaham khe, mai thuh mai thuh khe ongnaima no se mnuhpai ye chápai khui ha. Bodei khe Pharaoh raja bo imang no nuh ye bung lih ha, bo imang ba tma ni men phi ha la. Abo dei khe bini deso deso wo jesuh gyan nang, singrungma nang rao no reing hoih ha, bo ni men no sa nari ga di, are ye. Keha pho samai ni kroi. Are sing khe abo khuri sinaiha bung uaingsouh dei ha, bung alumo tong phuh wo abo Joseph bai khe imang ni men rao no sa narimo kautma no bung uaingsouh dei ye, abo joto kautma no Pharaoh raja no sa nari ha. Alumo keha tong ou, Joseph hinaiha bung se imang ni men no samai ou, are ye. Are ong khe raja, Pharaoh raja Joseph no bini thing tuibi no panda kau aing ri ha. Abo dei khe no Joseph no abo alum ni sokhouh tuibi ye, toi rao mkhuh ye bini khohsai rao ra ye kutai kam churi ye raja ni buskang wo bahchari ha. Arphuh wo raja Joseph no sa ou, Nung de imang ni men no samai nai ha? Arphuh wo Joseph bodei khe sakhlai ou, Abo le aini yak wo ya, Isor se Pharaoh no hammo ni kautma no sakhnari nai. Are ye Joseph sakhlai ou. aini yak phao ya, ang le si ya, Isor se abo joto no sanari nai. Are ong khe, Pharan raja bini imang no sanari ha. Khe Joseph arphuh sa ha, bo imang le thangha se, bo knoinoi nung imang nuhmo le thangha se. Khe abo ni main le tma hing se khe nai di, borsi sni le ro deso wo joto suh maimung betha jole nai, ham nai se borsi sni le. Bo se a borsi sni pai tre borsi sni khe betha asari ong ye thanng nai se. Abo ni main se bo le are sa ha. Borsi sni le betha maimung jole nai, tre borsi sni yo khe bo joto suh abo jole brao pho no pao ye thanng nai se. Asuh jora asari tongnai se. Are ye abo imang ni main no Joseph sanari ha. Khe mangthouh phi ya se, abo dei khe borsi sni ma bsing yo, ma khe phehnai la abo ni solution no pho no Joseph sanari ou. Ro ni deso singkrung brouh no saikhouh la di. Abo dei khe saikhouh la se, doli boi, doli boi, gudam keha snam ye. Joto suh abo borsi snima wo joto suh maimung thaimung jolemo no baoh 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 ha khe ye rung ye laruh di. Jate abo asari ni somoi yo abo maimung rao chá ye thanng ye tongmai na di. Are hing ye kaukti pho se re msong ha. Abo imang ni main no sathouh phi ya se, khe abo asari ong thanng phuh ni abo ni somadan solution no pho no kaukti Joseph bai khe re msong ha. Nung singkrung keha brouh no reinglai ye, nung deso bai deso bai bodei khe ye mai no rung ye laruh di are. Are khe raja betha khakchang ha. Joseph no raja bodei khe sakhlai ha, Isor se nung no bo joto phnuh ri ha ba, nung dei sinai akhe choungkhlai mai nai brouh tre keha pho kroi. Nung aini nouhkhong tui yag naima yakmar bagra ma ong nai, akhe aini jesuh brouh raobu nung thomo kau ma la nai. Singkason chouh ni khe se ang nini slái ktor ong nai. Akhe Pharam Joseph no saphi ha, Nai di, ang nung no Aigupta ha manang ni sahka wo yakmar bagra khe ye song ha. Abo ni khe Pharam bini yaksoi ni yakstam mor no la ye Joseph ni yaksoi yo kaingri ha. Are khe ri ksa ri majli no kaingchum khe ri ye, gorna wo rangzag ni waraihdu kaingri ye Joseph no kchu khe tuisa ha. Akhe doli manang wo berai ye joto lugo rao no sa ha, Bo no le joto brouh klái ye ma khlum, bung le bagra se. Ang Pharan raja aini tola te droih khe bung se ong ha. Aigupta ha manang ni bung le keha prime minister se ong ha. Pharan raja pai khe bung se ong ha, bodei khe bung no yakmar re ha arphuh. Bodei khe ong khe, arphuh no Joseph no Pharan raja mmung phaslai ou, Japhenat Panea hing ye. Akhe arphuh no Joseph no kái yag ou, On doli ni aokchai Potiphera ni bsayouh Asenat bai Joseph no kái yag ha. Akhe Joseph bodei khe Aigupta ha manang ni bung yakmar mai ye thanngmo, arphuh wo bini borsi khe borsi 30 se, 30 bosor se. Khe asari souhphai khon skang chini no bung bsa takhunoi no mai ou. Keha khebu Manases, abo hingmo ni main khe, Isor se aini kosla no pauri pai ha. Akhe tre keha no khe bung bodei khe pha ou, Ephraim hing ye. Abo ni main khe, Isor ang kosla maimo ha wo ang no bthai kplung khe ri mi. Are ye bung takhunoi bung bsa no bung maimo mmung no bung pha ou. Akhe abo dei kheno, Joseph le abo borsi snima borsi yo khe joto suh maimung jolemo no gudam wo rung ye laruh ha. Akhe borsi snima abo joto suh jolemo borsi pai khe, te borsi snima souhphai ha. Arphuh khe asari ong ye thanng. Asari ong ye thanng khe, aro Aigupta ha ni brouh rao pho no chákpam nungkpam ong ye Pharan raja ni thing yo mai pai ni thannglai ha. Arphuh Pharan raja sakhlai ou, Bo joto suh maimung thaimung ni bagraha le ang ya, Joseph thing thanng di, bung kma khe abo se ong nai. Are hing ye Joseph thing thanng se joto suh brouh rao thanng mai mui ma pai ou. Khe bodei khe arphuh jora wo betha asari ong ye thanng mi, jang Kanan ha wo pho asari ong ha. Jakob song brang thing yo pho asari souhphai ye thanng ha. Are khe Jakob bini bsa rao no tho ha, Thanng di, Aigupta ha wo thanng di. Aro se maimung thaimung tong ou. Nang abo no pai ni la ni thanng di. Are ye Jakob bai khe bini bsa rao no hoih ha. Abo dei khe no brao takhu chi phailai ou. Benjamin chrai thaoh no khebu mpha hoih ya. Kma khaoh ye thanng no hing ye mpha kre mi. Joseph no kma thanngmo dei khe bai ni ktoi thaoh Benjamin, bung pho kma thanng no, are hing ye hoih ya. Bodei khe brao takhu chi phailai ha. Jokhon ni phai ye Joseph thing yo brao klái ye khlumlai ha. Arphuh wo Joseph le snisa ou. O, brao le aini mta song slei, are sisa ou. Bo se bini mta song le Joseph no snimai ya. Tma hing khe, thumo chungmo joto pho no sláipai ye thanng. Aro Pharaoh ni kaimung chumung, raja ni pusaoh se bung pho chu ye ma tong mi. Tma mi sing khe, raja ni tola te droih se. Raja ni singkason no machuh se bung bagra ongmai ya Joseph. Asuh jora bung yakmar nang se. Yar mi abo Joseph ni mta song le si ya. Are khe Joseph ni mta song Joseph no klái ye khlumlai ha, o bagraha, o kchu bagra hing ye. Arphuh no Joseph bini bkha wo uaingsouh dei ong ha. Tai si yaphang bung imang nuhmo pura ongmo ma se. Bini mta song bung no klái ye ma khlum nai. Athuhkhroi kochisa se klái ye khlumphai mi bung no. Abo dei khe no ro chung nuh ou bini mta song klái ye khlummo ma. Are ong khe Joseph le tma phi ha la sing khe, bini mta song no nuh khe bung khaba se ye thanng, bung kamchu ha. Are khe bung knoihnang ye no bung ma kah ha. Arphuh bung sniri ya khou. Bini mta song no ang le Joseph se nang phalai hoihmo hing ye sniri ya. Are ong khe, brao, bini mta song brao thing yo mai pehma sainglai ha Joseph thing yo. Arphuh Joseph khe brao no bkha nai ni hing ye bodei khe sa ha. Nrao ba sbo phi, buktui ni phai mi, are hing ye sidaoh ye song khna khe. Arphuh brao salai ha, chung le Kanan ha ni sei, mpha keha ni bsa rao sei. Nrao khruhbsuh kálai hing khe chung le takhu chingnoi kau, bo se keha le thoi ye thanng ha, are hing sa ou. Brao thoi ye thanng ye chounglai tong se Joseph no le. Akhe to chung takhu chi se phai ou, tre keha nouh wo tong ruh ou keha Benjamin, are ye brao salai ha. Khe Joseph bai khe brao no sakhlaiphi ha, brao ni bkha no nai khna khe. Nrao ba naisurnai rao sna le, bo chini doli no, buktui doli le phaing kroi, abo no naisur ni phai khna le nang le. Are ye brao naisurnaima khe brao no dosa beh ha Joseph bai khe. Abo khe brao krilai ha, o chu raja, o bagraha, chung le naisurnai rao ya, chung le mai mui pai ni phailai jam se, chung le ma chá ya ong ye thoi se thoipai nai ha. Are hing khe Joseph bai khe hing ou, he, nrao le naisurnai rao se. Are khe brao betha ma krilai ha arphuh le. Abo khe brao ma chounglai ha, bini mta song rao. Bo joto suh tini dosa souhphaimo le chung tai si ya phung chini mphaiyong no chung phalai hoihmo ni hamyama dosa chini sahka wo klái khna dou hing ye brao kchi brao salai ha Hebrew kau bai khe. Arphuh Ruben sakhlai ou, ang ba sa ye dei nang no, chini bo ktoi thaoh no, Joseph no mthoi ya ye tongma, ang ba mchumo slei, nrao se mthoi ni mchulai mlei, nrao se phal khuilai mlei, are ye brao kchi brao salai ha. Abo joto no Joseph le khna ye tong ou. Brao khe Joseph no le Hebrew kau bai khe salai tongba mchi nai ya, are hing choung mi. Joseph le abo kau no khna khe, jokhon ni khna khe, bung le khaba se yo se, uchih tre keha khata wo thanng se, bung le kah ye tong ha. O, aini mta song rao pho bkha slái ha lei, are. Arphuh uchih Joseph phai ye saphai phi ha, nrao se naisurnai rao ong ya ong mi sing khe, thanng di, ro bu keha khuinang ye, nrao takhu chi kamo ni keha no bu khuinang ye, aro nouh wo pherao phi ye uchih abo nang ktoi thaoh Benjamin no tuibi di, are kau ri ha. Abo dei khe no Sumion no khuinang ye thanng ha. Akhe brao joto suh brao chábu panda maimung rao brao tinang ye thanngphi ha. Akhe brao ni sola wo brao rang rimo, Joseph thing yo pailamo rang. Abo mai pailamo rang no uchih Joseph khebu teh khe bini gabur no thophi ye, brao ni abo gada sahka ni abo sola wo da ye khui riphi ha. Abo dei khe no brao le abo da hoihmo si ya, bini mta song le thannglai ha. Thanng ye mpha thing souh khe, abo brao ni chámung khukhlai le khe, brao sola wo uchih rang maiphi ha. Brao paimo rang se. Joseph bai khe teh khe pherao hoih mna khe. Akhe brao ma krilai phi ha. He chung rang rimo le chih chini thing souhbai phi thanng le. Chung no le khau ye tuibi mi se hing nai ha, are brao ma krilai ou. Are khe mpha thing yo phai ye brao salai ha. Aro ni bagra bai khe chung no le bodei bodei khe sa ou. Simeon no le chung le khui se ma phai ha, chung no naisurnai rao hing ye se chung no le dosa ri yag ye se. Abo nang ktoi thaoh Benjamin no tuibi ye phaiphi di. Are se chung no le hoih ou, are hing ye. Are ong khe, Jakob le abo no khna ye bung le bari kri yag ha. Mami bini Joseph no kma ye thanngmo ni Benjamin no pho kma ye thanng no, are kri mi se. Bung hoih ni sleh ha. Jakob. Khe arphuh no Jihuda sa ou, bo bsala ktoi thaoh Benjamin no le ang daito laphi si ya no. Je khe pho ang uchih bung no pherao ri ye tuibi phi nai. Are hing ye mpha no bung sa nari ou. Arphuh mpha salai dei salai dei, youh ya ye bung boi ha. Thani nang chámung tre pailai phi ga di, brao chámung pai phi ya ba. Thani nang chámung pailai phi ga di. Hing bo khe, abo chung le bo Benjamin no mai nai ya khe chung le tuibi mai ya, tre le chámung rao pho. Are hing ye brao salai phuh khe Jakob Benjamin no pho no hoih ha, sleh di, sleh di. Abo dei khe Joseph thing yo souhpai phi ha Aigupta ha wo. Arphuh khe brao krilai se tong ou, mami brao abo rang pherao ye mainang phimo no khao ye tinang mi thanng mi hing phi ya no. Are se brao krilai ye se Joseph thing brao salai ou. Chung le uchih rang chini thing le souhphai phi tham, chung le khao ye tinang ya brekhe ba chini sola wo maibi ye phai ha la. Are ye brao salai khe, abo le Isor bai khe nang no pherao ri se ong nai, are ye brao no khamsang ha. Arphuh khe Joseph Benjamin no nuhsao khe bung betha khaba se ha. Bini phaiyong soba, Rahel bai khe maimo bsa, brao takhu noi se ba, Joseph akhe Benjamin. Bini phaiyong ktoi thaoh no nuh khe Joseph betha khaba se ha. Aro bung khaba semo no bung siri ya, tre kha ta thanng ye bung ma ka ou. Bung kha thanng ye nuhmo panda wo. Are ong khe Joseph sa ha, phai di, taoh le chung mai chá sraolai na, joto panda ktor khe di, are ye. Abo khe panda ktor khe brao mai chálai ha. Akhe te phaing dei khe brao no hoih ha bo khe. Nouh wo chih pherao thanng phehma panda joto suh chámung rao no hoih ha. Bo se Joseph lamphuh kma khe phi si khe bung nungmo khuri, ruhphai ni khuri no Benjamin ni abo sola wo da ye tong ha. Khe brao thannglai ha, nouh wo pherao ye thanngphi ni hing ye, bini mta song rao. Arphuh khe Joseph bini gabur no thoikhlai hoih ha, thanng di, brao jema suh manoi de khao ye tinang, check khe hing gra di. Check khe ye mai yag khe abo bung le aini sleing se ma ong nai, are hing ye. Abo dei khe thokhlai hoih yag ha. Abo dei khe brao bini mta song thanngmo lama lanja wo khe Joseph ni gabur rao phai ye brao manoi no check khe nai ba, Benjamin ni sola wo khe mai yag ha, Joseph ni ruhphai ni khuri bung nungmo toi. Mai yag khe, bo Benjamin le aini manoi no khao ye tinang mi, bung le aini sleing ong ye se ma tong ruh nai ha. Are hing phuh khe bini mta song lih ong le ha. Mami sing khe jang mpha bo betha khasouhmo se Jakob pho. Bo Benjamin no je khe pho ma tuibi nai. Tuibi nai hing ye kauri khuinaiha Jihuda tong ou. Abo Jihuda khe Joseph no phanaiha so se. Bung se kau jukti la ye Joseph no phai himba. Abo khe abo Jihuda betha Joseph thing yo kah ye klái khlum ye bom ye sa ha. Bo Benjamin no chung mai nang ya mi sing khe, chini mpha Jakob le thoi kaoh ye thanng nai se. Are hing ye betha kah ha. Joseph thing yo yakoung klái ye khlum khaoh ye, chung no abo Benjamin no hoihgra di, are hing ye. Arphuh khe Joseph pho bsa tongmai phi sni bung pho. Khao khao ye kah ye tongjamo. Khao khao ye bung bini mta song no siri ya khe tongjamo. Bung pho tongmai si ya. Arphuh bung sa ha, joto ro aini gabur rao thanngpai srga di, hing ye. Arphuh khe bung bini porichoi no bini mta song no sa nari ha. Ang le nrao pha hoihmo abo Joseph ja se. Are ye bung kah ye Benjamin no gbaoh ye mtom ha. Akhe mangthaoh ya tre bini mta song no pho bung gbaoh ye mtom ha. Ang le nrao ni mphaiyong se, Joseph nrao pha hoihmo. Mta song le lih ong le ha. Obak ong le ha. Tre se brao le krilai ha phuh le. Chung le mthoipai je khui ang le, are ye. Arphuh wo Joseph le bodei khe sakhlai ou. Nrao ano ro pha hoihmo le, nrao pha mi ya. Isor se ano ro tuibi mi se. Jate bodeima bipod somoi yo nrao no ang drao mai na dei, bachai mai na dei. Are se Kchusoyang Isor le ano ro Aigupta ha wo hoih mi se. Are hing ye bung brao no khamsamo kau sa ou, ta kri no ano. Ang le nrao no drao ye laruh ni hing ye ang le ro Kchusoyang Isor taisi yaphang chi yo hoih mi se. Nrao ro ha wo tong di, nang no ang zaga ri nai. Aini apa ba kaham de tong, are bung sung. Aini apa ba kthang de tong kho. Brao ma salai ou, kthang tong kho. Thannglai di apa no, dei dobi ye tuibi di, are hing ye. Arphuh Pharaoh raja pho abo kautma no khna khe, Joseph ni mta song se ro manoi pai phai mi hing ye khna khe, Pharaoh raja pho bari khakchang ha. Akhe ro wo phaikhohma ni panda se Pharaoh raja pho malkhung rao hoih mi se ha. Bini mpha no, Joseph ni mpha no la hehma ni panda wo. Joto suh brao ni mal mata tongmo no tuibi ye Aigupta ha wo phehnai ni panda wo se Pharaoh raja pho malkhung rao hoih ha. Abo dei kheno Joseph ni mta song mpha no thanng sai ha. Nung khasouhmo bsa Joseph le Aigupta ha wo se bodei bodei khe bung le kthang tong khou, are khe Jakob lih ong ha, obak ong ha bung. Bkha srai pho no ong ha, khe kha khe lih pho no ong ha. Thoi thanng ha hing ye choungma tongma bsa se kthang ye tong kho le. Bung si khe bung pho no phai ha. Abo dei kheno Jakob song pho Aigupta ha wo phai ha. Aigupta ha ni Gosen hingma zaga wo phai ha. Akhe Joseph pho abo Gosen no phai ye mpha bai khe malai ha. Gbaoh ye mtom su le kahlai ha. Ang khasouhmo bsa, ang le thoi thanng hai ma choungmo, are ye brao gbaoh ye kahlai ha. Khe arphuh no Joseph bini pha song no sa ou, bo Gosen no se nrao tonglaigra di. Tma mi sing khe, asari le bosi 7 ongga nai se, taoh le bosi 2 chouh skou, tre bosi 5 tong khou asari ongma. Ami nrao bo Gosen ha wo no tong di. Abo Gosen ha khe betha ha kaham ha se, Aigupta ha ni zaga ni ha kaham thaoh se. Nrao ro tong di, are ye. Ai abo dei kheno Pharaoh raja pho no boi ha. Bo Gosen wo Joseph ni mta song, mpha song tongma panda wo. Tma mi sing khe bung Joseph no betha hamyag mi se. Joto suh bo bipod tui ye tormo ni phiouhnaiha se Joseph ong ye tong ba, Pharaoh raja pho bari hamyag ou Joseph no. Are se bini mta song, mpha song no pho abo Gosen ha wo no toing ha. Abo dei khe toing ye, abo Aigupta ha wo Jakob bosi 70 kthang tong ye. Joma khe bini borsi 127 bosi yo khe thoi ye thanng ha, Aigupta ha wo thoi ha. Bo se bung kau ri khuinangmo tong ou Joseph no. Ang no le thoiphi pho aini mmang no le ro Aigupta ha wo le ta khui di. Kanan ha wo se Abraham song bai pal, Isak song hakho samo, Rebeka song, Sara song hakho samo se ang no le khui di aro se. Are hing ye, tai se yaphang chi yo Jakob le Joseph no sapai tong ou. Abo dei kheno Jakob ni mmang no le Aigupta ha wo thoiphi pho aro phoh ya mani, jang Abraham song samo no phoh phai ou. Khe abo dei khe arphuh ni somoi yo jokhon ni Jakob thoi khe, Joseph ni mta song le bari krilai ha. Taoh le mpha bo thoiphi ha sing khe, chung no le jema suh hamya khe de chung no mthoiphi hoih nu. Are hing ye, Joseph thi thanng ye klái khlumlai phi ha bini mta song le. Salai ou, apa le chung no sa khui nang ou. Bo ang thoiphi pho, bo mta song no le ta mthoi ra di. Brao hamyama dosa ta beh di, are hing ye nung no sa khui nang ou, are hing ye Joseph no salai mi sa ha, mta song krilai mi, taoh le chung no mthoipai khui ano. Mpha bo thoiphi ha sing khe ba, are hing ye. Arphuh wo, Joseph le mta song no bodei khe sakhlai ou. Ta kri di, angba Isor de ong tong? Nrao le hamya choung ye no ang no khe khna. Himba abo le Isor kaham ni baoh ye choung mi sei. Brouh gbangma ni rangma no laruh mai yag nai, taoh wo brao no nuhmo dei khe. Are mi nrao ta kri di. Nrao ni bsa rao pho ro ha wo kaham kaham khe thanng ye ma tongnai se. Ano ta kri si di. Are hing ye Joseph bini mta song no khamsa ou. Khoma khemo ma ro chung nuh ou. Khoma gboimo ma. Bodei khe, brao aro Aigupta ha no bosi gbangma tong ye, Joseph pho borsi 110 ka pho khe bung thoi ye thanng ha. Akhe bung no pho bini bikri no le chi Kanan ha wo no tinang ye phoh yag ou. Bodei khe Israel rao abo Aigupta ha wo no tong ye, ye thanng ha, bang ye thanng ha. Bang ye thanng khe, brao yakgu khe, Joseph joto suh bung samung kaham tangmo rao pho no pao ye thanng khe, raja pho no slái ye thanng khe, arphuh no Aigupta ha wo Israel rao ni sahka wo tongkekto souhphai ou. Bosi 490 Israel rao no arphuh no sleing khe ou Aigupta ha wo. Tai se yaphang le, Israel rao le Kanan ha wo se tong ou. Bo se jang Joseph no phal hoihmo dei se aro brao thanng ye, aro brao ye ye thanng ou. Arphuh khe brao no tuikhouh ni panda Mousi ma bahcha ou. Bo khe story se. Yar mi ro chung sima le kma. Bo Joseph ni story yo chung nai ma le tma sing khe, ro chung nuh ou ne, hakhor wo khuisoing phi yag pho, arphuh abo hakhor jora wo pai ye thanng ya. Joseph no hakhor wo khuisoing yag mi sei, akhe abo jora wo bini thangmul pai ye thanng ya. Kauphi bai khe bung no philao ye alum rao wo choh yag pho alum jora wo pai ye thanng ya. Kchusoyang Isor no je brouh khathoing ye hingnai rao le, joto suh hamyama bipodo wo kláisoing pho, Bung le uchih bahcha phi nai se, kchu wo tuisa nai se, Kchusoyang Isor Joseph no kchu wo tuisa ou ne. Ro story yo thanngmo le chung nai mi sing khe, chung le gboima wo se chung le hing ya nai. Chung se gboima wo chung hing tong mi sing khe, chung no Kchusoyang Isor wahai ya wahai le kchu wo tuisa nai se. Joseph ni thanngmo le chung nai mi sing khe, Joseph no kchu wo tuisa ou, Aigupta ha ni raja se bung pho. Pharaoh raja pai khe bung se ha, asuh jora wo kchu khe tuisa ou. Tai si yaphang le, mta sung bai khe naisleh nuhsleh tongnaiha. Phal ye hoih yag janaiha. Rose, rose khe ye ong ye ma tong janaiha. Kchusoyang Isor bung bai pal tong mi, bung no kchu khe tuisa ou. Are mi ro chung thema chung sima le, chung le Kchusoyang Isor ni choungmoma, abo gboima lama se chung le hing nai. Kchusoyang Isor chung no wahai le tuisa nai. Being naisleh tong pho, Kchusoyang Isor le maya yagmo mthaima ro chung nuh ou. Joseph no le naisleh yagmo se, bini mta sung bai khe. Bo se Joseph le kma khe phi, mta sung no maya ong, maya yagmo mthaima se ro. Bro no hamya dosa beh ya. Khe mangthouh phi ya ro chung tre keha chung si yag kotma le khoma se. Joseph khoma khemo no chung nuh ou. Mta sung le khoma khe ni mchang ya. Brao pap samung tangmo rao le are ya khou. Mphaiyong no phal hoih mi sei, mthoi ni hoih mi sei. Bo se Joseph le abo joto rao no khoma khe ou. Abo khoma wo se brao, chih brao poribar, brao malai srao, hamlai maimo ma, kthalai maimo ma souhphai ou. Are mi boro story yo chung uaingsouh kuhma le khoma se nang ou. Ro purthimbi yo chung ching chung kthalai ye tongnai ha sing khe, maya chálai tongnai, siaolai ye tongnai ha sing khe, bo khoma se nang ou. Jisu Khristo pho sa ou ne, chung smai ktao pho chung nuh ou. Pitor bai khe song ou, chungba waiksu khoma khe nai, waisni de khoma khe nai. Arphuh wo Jisu Khristo le kma sa, ang waisni le hing ya, are sa ou. Waikur thamchi waisni, are sa ou. 70 times 7, are hing ou. Abo no multiply khe khe, 490 se. Bo se 490 bar khoma khe di, are Jisu le sam ya. Himba je brouh khoma saingphai khe, khoma khe nai se number kroi. Bini khoma saingphai khe khoma khe nai. Are Jisu Khristo le sa tong se. Yar mi bo ni kautma no tui le ang video snam paimo tong ou, khoma ni kautma no tui ye. Nrao se nai ya khon tong khe nrao nai mai nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le phai di chung khoma khelai na. Jisu pho sa ye tong ou, khoma khe di, being saingphai khe khoma khe nai ready khe tong di. Khoma khelaimo se kthalaimo ma souhphai ou. Mondoli yo phelaimo pho kma khe nai, khoma khelai nai. Abo khoma wo se maya chrom phla ou. Gbomha ongmai ou, khatungsung nuhlai mai ou. Khoma khe mi ya ong ha mane kaohlai mi song ha. Joseph pho khoma khe mi ya khe bini mta song bai kaohlai mi song ha. Bo se khoma wo se brao gbomha onglai ou. Yar mi nrao bchinai asa khe ou, chung Joseph ni thangmul ni kautma tei chung salai ha. Gothe bai chámo jora chung no bchi mai nai ba khe samo phrangmai nai. Kchusoyang Isor srabokta khe di ong thou. Khakchang ha. Nrao se bo Bru Bible Snungmung channel no khakchang ye phola wo asirbad mai ye support khe ni choung khe, bo QR code no scan khe ye support khe mai nai. Are ya khebu 9862247019 abo ni deing pho khe mai nai. Khakchang ha.